osachedwa patu pasani zimene wayankhula Norman Chisale amene ali Director of Youth wa chipani cha DPP ndiponso iyeyu ndi bodyguard wa President wa chipani cha DPP Arthur Peter Mutharika. Iyeyu wayankhula izi zulu ku Kasungu pamene chipani cha DPP chimachitisa msonkhano ndiponso pamene Vice President wa chipani cha DPP Alfred Kangata adali kulemekezeka ku msonkhano ndipo umu ndi mmene anayankhulira Norman Chisale. Mba anyamata mwanja mwamba DPP woye, DPP woye. Mukutha kundiona bwino bwino, mwina mundione bwino bwino. Ulemu wanu a Vice President, ulemu wanu bwana RG mwini wake wa dera lino, mwachidule ndingoti maulemu wonse akhale moyenerera. Ndafula chipewa eti kuti mundione bwino bwino eti ambiri mmandiona pa TV eti m'manyuzi eti abwa mpini ena ake akungondikola eti. Ndabwera pano kufuna kuti nanenso ndichezeko ndi achinyamata. Bwana VP ndikupemphani kuti mundipatseko ka 2 minutes, ine mbali yanga ndi yakwa anyamata. Bwana VP mutati muone achinyamata ndi atsikana amene ali apa ndi anthu okuti sakugwira ntchito, akungokhala akapita kukabaza mpaka na madzulo osapeza customer. Koma anzathu aja akunena kuti iwowa akuwapatsa ngongole. Mwalandira ngongole apa? Mwalandira ngongole apa? Nde akatundu wake ndi Peter Mutharika achinyamata ndikuuzeni. Peter Mutharika chaka cha mawa kungolowa mboma inuyo musadzamuyang'anenso Peter uja muzanguyang'ana ineyo. Chifukwa ntchito imeneyi ndi iweyo amene kuyang'anira anyamata, upite kwa bwana wako ukauze kunena kuti anyamata anga uku akuvutika. Si ntchito ya president kuti adzikayenda m'midzi kumaona za inu, ayi ndi ntchito ya akuluakulu ali apawa. Ndikumakamuuza president achinyamata. President Peter Mutharika anali ndi program ya ma technical colleges. Tikunena pano program imene ija yatha kulibe. So tikuyenera pano kuti tigwirane manja kuti ife achinyamata tikabwerera ndi APM azatipitirizire ma program amene aja ngongole zimene tikunenazo zonse zizapitirire. Msonkhano uwu si wanga, ndi wa Vice President. Ine msonkhano wanga ndibwera ngati National Youth Director, ndipo ine ndikamabwera sinimapweketsa yayi. Konzekerani kulandira ma t-shirt, konzekerani nsalu aliyense echipani alandira. Ulendo umene ndikubwerawo ndi wanga wa ine osati wa VP. Tonse tili apa tikudikira kuti VP atilankhule. Ndipemphe nawo kwa mayi Inspector General, ndikudziwa mulipo apolisi apa, mukanene uthengawo ndipo mukapereke. Mukachoka pano ma report, situation report yanu imene mapereka mukapereke. Ndikupereka 3 days. Anthu amene anaotcha magalimoto kumbowe, anthu amene achagwidwe. Ngati sagwidwa, ndikuti ngati sagwidwa tilimbanapo. Chifukwa iwowo ali muno kutiteteza ngati apolisi. Nonsenu tonsefe tili m'manja mwa polisi. Aliyense akapangidwa chipongwe amapita kukanena ku polisi. Zikuvuta pati mayi IG kuti anthu agwidwe. Mukufuna tikagwire tokha. Zikhala bwino tikakagwira tokha.
ndikuwapempha mayi Inspector General mwaulemu ndi udindo waukulu kwambiri umene uja, chonde nkhani ya pambowe tatopa nayo. Ndikubwerezanso mayi Yoram, chonde titengereni anthu amenewo afusidwe anapanga bwanji, tione kuti tiyenda bwanji. Chomaliza ndikupempheni atsogoleri a chipani, pitani pena paliponse mukapange misonkhano, musaope, ife tilipo tikutetezani, ndipo musakhale ndi mantha ndi pena paliponse. Amene iwowo alipo abwa mpini ena akhakha abwanda akulu kunyinda, amene iwowo amafuna kumatosa anzawo, sindilolera. Ndipo ndikunena kuchokera pansi pa mtima, sindilolera kuti wa DPP amenyedwe, ndipo sizitheka. Ndipo ngati wa DPP amenyedwa, tidzatenga anthu onse kupita kumeneko, ngati polisi kukanika kugwira ntchito. Polisi alephera kugwira ntchito, anthu athu akumenyedwa, ndiye ine ngati National Youth Director ndiziyang'anira anthu anga akumenyedwa. APM andichotsa ntchito, ndiye inenso ntchito ndikuyifuna. Zikomo kwambiri. Zikomo. Anyamata mulipo? Taomberani mmanja bwana wanu kaya. Zikomo kwambiri. Pa nthawi ino tsopano ndipemphe Regional Governor Chidilidili David Kambalame, mwini mtunda Kalonga Gawaundi wa Central Region. Mukwaimva mainawo? Kalonga Gawaundi wa Central Region komanso Chidilidili. Zikomo kwambiri. A DJ ndino ajera set chidili chadzuka inu mukaletsa nyimbo timafuna tijaze pano. DPP oye panotu pala akuluakulu pano m'bwalomo mukungochoka National Director of Youth Ochisale bodyguard wa APM ndamene amalankhula pano sichoncho. Ndiye ndifuna tikweze chala mmwamba kuti aprofesa uko kumangochi adziwe kuti tili kukasungu. DPP woye! Profesa Asabito Mtarika woye! Honorable Gangana Vice President chigawo chino chapakati woye! My NGC members wonse woye! Pano babwera Honorable Nchaja amene ndi Director of Protocol woye! Komanso kumeko ndi ku National Executive Operations Nchaja pali operation a deputy alipo mpano mwana Vava nda deputy Reverend Wemba abwanali komanso mwana wanu konkuno omwale amenewa alipo mpano a director wa mai mnyamata wathu amene tikugwira naye Norman Chisale